Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чун туртать ялалла. Земство тухтӑрӗ программӑпа ӗҫлекенсем йышланнӑ. Ӗҫре те, вӗренӳре те маттур. Республикӑри ҫамрӑксем Ҫӑлтӑрсен каруселӗ фестивальте пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетеҫҫӗ. Шупашкарти 165-мӗш ача садӗнче иккӗмӗш ҫул хатха-йога кружокӗ ӗҫлет. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗклессине ӳстермелле. Кӑтарту ҫулсерен 120 миллион тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗр тытӑмӗнчи ӗҫ-хӗле йӗркелесе пырассине ҫӗршыври строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Никита Стасишин видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Унта Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстерессипе регионсен 2024 ҫулччен ӗҫ планӗ хатӗрлесе унпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Харпӑр хӑй валли пурӑнмалли ҫурт тӑвакансене патшалӑх пулӑшу парассине каларӗ ҫӗршыври строительство министрӗн ҫумӗ. 2018 ҫулта Чӑваш Енре 620 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма палӑртнӑ. Вӗсенчен 77 проценчӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем, тепӗр 23 проценчӗ вара харпӑр хӑй тӗллӗн ҫӗкленисем. Видеоканашлура пая кӗрсе хваттер туянакансен шӑпи пирки те калаҫрӗҫ. Ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслеве илмеллине каларӗ Никита Стасишин. Паянхи кун тӗлне республикӑра кун пек объектсен шучӗ 86 шутланать. Вӗсене ятарлӑ реестра кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Педиатр, стоматолог, хирург. Земство тухтӑрӗ программӑпа яла кайса ӗҫлекенсен йышӗнче такам та пур. Ҫак юхӑм Чӑваш Енре сарӑлма пуҫласанах Хӗрлӗ Чутай районӗнчи тӗп сыватмӑша тӳрех сакӑр тухтӑр килнӗ. Унта паян 38 тухтӑр ҫын сывлӑхне пӑхса тӑрать пулсан, вӗсенчен ҫурри пӗр миллион тенкӗ ҫӑмӑллӑх илнисем. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ялта-и е хулара-и хирург ӗҫӗ нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пӗрех ҫав тивӗҫе тумалла, тет ҫивӗч ҫӗҫӗпе ӑста тимлекен Павел Никитин. Операци хыҫҫӑн операци. Вӗсен шучӗ тухтӑрӑн ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫамрӑк Хӗрлӗ Чутай районӗнчи тӗп сыватмӑшра пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӑй Ҫӗмӗрлерен пулин те ял тухтӑрӗ программӑпа кунта вӑй хурассине пӗлтерсе килӗшӳ ҫине алӑ пуснӑ. Эпир пынӑ чухне те вӑл юн тымарӗ сарӑлнипе аптӑракана пулӑшу кӳретчӗ. Павел Никитин пекех районти тӗп сыватмӑшра 2012-мӗш ҫултан 26 тухтӑр ялта ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Пӗр миллион тенкӗ илекенсенчен 15-шӗ нухрата ҫурт туянма янӑ. Килӗшӳре ҫирӗплетнӗ пек пилӗк ҫул ӗҫлесе ӗҫрен хӑтарма ыйтнисен хисепӗ улттӑпа танлашать. Пирӗн пата, значит, земский доктор программи ӗҫлеме тытӑннӑ май сразу ӗнтӗ врачсем ҫитменнипе сакӑр доктор сразу килчӗҫ ҫамрӑксем. Вӗсем пирӗн патрах пилӗк ҫул ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсенчен виҫҫӗшӗ юлчӗҫ пирӗн патрах яланлӑхах ӗҫлеме. Районти тӗп сыватмӑшӑн ялсенче тӑхӑр участок ӗҫлет. Вӗсенче тухтӑр ыйтӑвӗ ытти районтисем пек ҫивӗч мар. Терапевтсем килеҫҫӗ, терапевтсем пирӗн почти пӗтӗм миҫе участок, ҫав участокра пуринче те терапевтсем хальхи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем в основном веҫ программӑпа земский докторпа килнӗ врачсем. Людмила Кузьминичнӑн хӑйӗн кӗҫӗн хӗрӗ Елена шӑпах участокри терапевт. Вӑл пӗлтӗртен ҫынсене ялта сиплеме пуҫланӑ. 30 ҫул ытла сыватмӑшра тимлекенӗн аслӑ хӗрӗ Татьяна та ял тухтӑрӗ программӑпа кунта килнӗ. Эпӗ Хӗрлӗ Чутай больницине 2013-мӗш ҫулта килнӗ. Ӗҫе вырнаҫсанах «Земский доктор» программӑпа кунта пилӗк ҫуллӑха ӗҫлемелле тесе договор ҫыртӑмӑр. Халӗ вара манӑн пилӗк ҫул иртсе кайнӑ. Эпӗ кунтах юлма шутлатӑп. Мана кунта питӗ килӗшет, коллектив та пирӗн питӗ лайӑх. Ял тухтӑрӗ программӑпа ӗҫлекенсем паян 19-ӑн сыватмӑш енне утаҫҫӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ шӑл тухтӑрӗпе участокри терапевт сывлӑх сыхлавӗнче кӑҫалтан тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Студентсен ӗҫ отрячӗсем пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн 78-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫак юхӑм манӑҫа тухнӑ. Иртнӗ ҫулсенче вара студентсен отрячӗсем чӗрӗлни сисӗнет. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал 64 ӗҫ ушкӑнӗ шутланать. Ҫулталӑка пӗтӗмлетме вӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе Ҫӑлтӑрсен карусели фестивальте пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗрен студентсен ӗҫ отрячӗсем 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта малтанах пурӗ те 13 ушкӑн кӑна пулнӑ пулсан, ҫулсерен вӗсен йышӗ нумайланса пынӑ. Ҫапла кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра 60 ытла ӗҫ отрячӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӑрӑшнӑ. Ӳркенмен студент валли ӗҫ яланах пур. Ҫитменнине ҫуллахи вӑхӑтра кӑна мар, ҫулталӑкӗпех. Университета пӗрремӗш курса килсен пӗлтӗм студенческий педагогический отрядсем пирки. И кайран карӑм вӗренме на вожатого. И уже тӑваттӑмӗш ҫул эпӗ ҫак педагогический отряд Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлетӗп. Паян ҫавӑншӑн тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫленӗшӗн мана почетный знакпа наградить турӗҫ. Эпӗ пуҫланӑ ӗҫлеме Краснодарский крайра, кайран 3 ҫул подряд ӗҫленӗ Крымра. Ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем ҫӗнӗрен, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрех санӑн кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклеме пулӑшать. Эп татах килетӗп те ҫакӑн пек мероприятисене хамӑн юлташсене куратӑп, кампа пӗрле ӗҫленӗ эп ҫулла. Вӗсене питӗ хавас эп курма яланах тата ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп. Сӑмах май, пирӗн республикӑри Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен регионти уйрӑмӗ ҫулсеренех чи лайӑххисен йышне лекет. «Ҫӑлтӑрсен каруселӗ» фестивальте вашават ҫамрӑксене чысласси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Дмитрий Патров Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренет. Ун отрячӗ ҫамрӑк-ха. Ҫулталӑк ӗҫлесе кунта тӑракан хастарсем ҫитӗнӳсемпе тивӗҫлипех мухтанма пултараҫҫӗ. Пирӗн отряда кӗрсен студентсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗнесемпе, кушак йытӑпа, экзотический животныйсемпе халь ак парк Николаевӑра ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Всероссийский сельскохозяйственный отрядра «Мост» текенскерте Воронежский облаҫра кӑҫалхи ҫул эпир пиллӗкӗн кайса. Пӗлтӗр пӗр ача кӑна кайнӑ пулнӑ, кӑҫал уже пиллӗкӗн. Виҫӗ студент пирӗн енчен лучший боец пулса тӑчӗҫ. Ӗҫре кӑна мар, кунта пуҫтарӑннӑ хастарсем сцена ҫинче те маттур пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. 16 ушкӑн малти вырӑна тухассишӗн Ҫӑлтӑрсен фестивалӗнче тӑрӑшрӗ. Тупӑшу хӗрӳ пуласси тӳрех паллӑ пулчӗ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинаципе чысларӗҫ. Виҫҫӗшне те педагогсен отрячӗсем пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Астармӑш вӑйсем сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйӑпа бизнес тӑвакансене тытса чарнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Шупашкарта пурӑнакан пилӗк ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Вӗсене пӗрле пухӑнса астармӑш вӑййисем йӗркеленӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следстви версийӗпе килӗшӳллӗн 2016-мӗш ҫултан пуҫласа 2018-мӗш ҫулччен вӗсем 5 миллион тенкӗ ытла тупӑш туса илнӗ. Кунсӑр пуҫне 2017-мӗш ҫулта утӑ уйӑхӗпе юпа уйӑхӗччен покер клубӗ йӗркеленӗ. Ҫак ушкӑна Следстви комитечӗн следователӗсем ФСБ ӗҫченӗсемпе пӗрле 2018-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ май вунӑ ҫӗрте шырав ӗҫӗсем ирттернӗ, 84 вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ. Шупашкар хулин Мускав район сучӗ вӗсене айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ҫак ҫынсене ҫулталӑкран пуҫласа икӗ ҫулччен условлӑ срок панӑ тата 200 пин тенкӗрен пуҫласа 400 пин тенкӗ таранччен штраф тӳлеме йышӑннӑ. Тӑван радио пилӗк ҫул тултарнине халалласа республикӑра пурӑнакансем валли хӑйне евӗр парне «Тӑван юрӑ» ятпа музыка премийӗ хатӗрлет. 103 FM хумсемпе туслисем ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртасса ҫур ҫул кӗтеҫҫӗ. Шантарсах калатпӑр, чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче йӑлтах паллӑ пулӗ. Конкурса ятарлӑ пӗлӳ илнисем те, ҫавӑн пекех хӑй тӗллӗн вӗреннӗ юрӑҫсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эстрадӑна вирхӗнсе кӗме ӗмӗтленекенсемшӗн Тӑван радио проекчӗ чӑн-чӑн телей тесен те йӑнӑш мар. Музыка премине хутшӑнакансен сассисем радио хумӗсем ҫинче час-часах янӑраҫҫӗ-ҫке. Пирӗн 11 номинаци кӑларса тӑратнӑ. Сайт ҫинче. Шӑпах ӗнтӗ хальлӗхе 11-мӗш номинацийӗ вӑл хальлӗхе ҫук. Вунӑ номинацинче, тӗрлӗ номинацисенче паллӑ артистсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн эсир сасӑлама пултаратӑр. Халӑх сасӑлавӗпе пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсем палӑрӗҫ. Тӑван радио час-часах юрӑ-кӗвӗ уявӗсем йӗркелет. Унӑн тӗллевӗ – республикӑра ҫуралса ӳснӗ юрӑҫсене пӗр тӗвве пухасси тата чи пултаруллисене тупса палӑртасси. Тата, паллах, Турӑ панӑ пултарулӑха аталантарасси. Тӑван юрӑ проект юрӑҫ пулма ӗмӗтленекен ҫамрӑксене сцена ҫине кӑларма пулӑшас пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Тӳресем вӗсене тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Эпӗ ҫак юрӑҫсене итлесе тухнӑ хыҫҫӑн ман ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Халӑхӑн юрлас килет. Тӗрлӗ саспа юрлаҫҫӗ, халӑх сассипе те юрлаҫҫӗ, эстрада сассипе те юрлаҫҫӗ, академи сассипе те юрлаҫҫӗ. Тата вӗсен хушшинче тин кӑна тухнӑ ҫӑлтӑрсем, хӑйсене ҫӑлтӑрсем тесе шутлаҫҫӗ пуль ӗнтӗ, ҫамрӑксем пур. Ҫав савӑнтарать. Вӗсен хушшинче тата паллӑ юрӑҫсем те пур. Валентина Двойновӑна итлерӗмӗр эпир паян. Вӗсем тахҫанах ӗнтӗ сцена ҫинче юрлаҫҫӗ вӑл опера оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлет. Каламалла, ҫак конкурсӑн шайӗ ҫав енӗпе вӑйлӑ тесе каламалла. Мӗншӗн тесен унта юрлама вӗренекеннисем те, профессионалсем те пурри. Ҫакӑ лайӑх. Тата ӗнтӗ курӑнса тӑрать ҫак юрӑсен илемлетнӗ аранжировкисем япӑхрах темелле-ши чӑвашла каласан ӗнтӗ. Ҫавсен аранжировкисен ӗнтӗ шайне ҫӗклетес пулать. Ҫавӑ туйӑн илтӗнсе тӑрать чӑн малтан. Пур, лайӑх аранжировка тунисем те пур, вӗсем сахалрах. Ҫак ҫитменлӗх пирӗн чӑваш эстрадинче. Тӑван юрӑ премине хутшӑнас текенсенчен 100 ытла юрӑ йышӑннӑ. Тӳресем пилӗккӗшне ҫеҫ суйласа илнӗ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем радиопа, унсӑр пуҫне «Контактри» Тӑван радио ушкӑнӗнче те паллашма пултараҫҫӗ. Чи пултаруллӑ юрӑҫа раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче палӑртӗҫ. Унта финала тухнӑ мӗнпур юрӑҫа чӗнеҫҫӗ. Радио ӗҫченӗсем хӑнасем валли пуян программа хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та уявра никама та кичем пулмӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Пӗчӗккисен ҫан-ҫурӑмне тӗреклетессипе, сывӑсен хусканӑвне вӑйлатассипе кашни ача садӗнче тӗрлӗрен тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ачисене фитнеса ҫӳретеҫҫӗ пулсан, теприсем ташлама вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 165-мӗш ача садӗнче вара иккӗмӗш ҫул хатха-йога кружокӗ ӗҫлет. Хатха-йога паллисемпе ирттерекен гимнастикӑна ачасем хаваспах пурнӑҫлаҫҫӗ. Аслисем пурте тума пултарайман хӑнӑхтарусене шӑпӑрлансем туххӑмрах пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсене ытларах клеткене тимӗр шапа, тинӗс ракӗ евӗр хуҫлатма килӗшет иккен. Эрнере икӗ хутчен йогӑна ҫӳрекен арҫын ачасемпе хӗрачасем ҫӑмӑллӑнах хуҫкаланакан клеткепе мухтанма пултараҫҫӗ. Хусканусене пӗр тертленмесӗр тӑвасси тӳрех пулмасть. Паянхи кӑтарту – клеткене тӳрӗ те тӗрӗс тытма хӑнӑхтаракансен ҫур ҫулхи ӗҫӗ. Ачасем кружокра ҫур сехет мӗн тунипе ашшӗ-амӑшӗ те паллашма пултарать. Эпир те, ачасен амӑшсем, ҫак занятисемпе, ҫак занятисен усӑллӑхне хамӑр ҫинче туйрӑмӑр паян. Питӗ кӑмӑла кайрӗ садикӗн физкультура инструкторӗ Наталья Владимировна питӗ кӑмӑллӑ, питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен педагог. Кашни ачана хӑйӗн ӑшӑ кӑмӑлне, хӑйӗн хастарлӑхне парать, пӗрмай пулӑшать. Кунта вӗреннине ашшӗ-амӑшӗ килте ачисемпе тепӗр хут пурнӑҫлать. Аслисем те, пӗчӗккисем те ҫак хӑнӑхтарусем хыҫҫӑн хӑйсене ҫӑмӑллӑн туяҫҫӗ. Чунра та лӑпкӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре Шупашкар ятпа йӗркеленнӗ хоккей команди пире час-часах ҫӗнтерӳсемпе савӑнтарать. Хальхинче вӑл Краснодар тӑрӑхӗнчи спортсменсемпе вӑй виҫрӗ. Вӑйӑ пӗрремӗш ҫеккунтран пуҫласа вӗҫне ҫитичченех хӗрӳ иртрӗ. Тӑваттӑ-тӑваттӑ шутпа вӗҫленчӗ вӑл. Вӑхӑт хушса парсан вара чӑвашсем вӑйлӑрах иккенне кӑтартрӗҫ. Егор Парфенов пӗр шайба ытларах кӗртме пултарчӗ. Ҫавна май ентешсем ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗҫ. Шикли шикленнӗ, кӗрӗк пӗркеннӗ. Сиврен хӑракан пикесене ӑшӑтма та, ыттисене килентерме те пултаракан кӗрӗксен куравне трактор тӑвакансен керменӗнче уҫрӗҫ. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепри тӗл пуличчен. Киров хулинчен килнӗ курав илемлӗ пикесене чӑннипех те хӗллехи юмах парнелеме васкать. Кӗске те вӑрӑм кӗрӗксем, хлофайберпа тултарнӑ курткӑсем, сӑрантан ҫӗлетнӗ ӑшӑ плащсем куҫа килентереҫҫӗ, ҫынсене илентереҫҫӗ, трактор тӑвакансен керменне. Тӗсӗпе те, ӗлкипе те тӗлӗнтерме пултаракан тум-юм хакӗпе те ҫыртас ҫук. Ак кун пек роликран ҫӗленӗскерне 16 пинпех туянма пулать. Пахалӑхӗпе ӑшӑ кӗрӗкрен кая мар эко-кожа текен курткӑна 4 пинпе сутатпӑр. 44-мӗш е пӗчӗкрех калӑппа ҫӗленӗ курткӑсене 1 пинпех илме пулать. Аслӑ ӳсӗмрисене те, кӗҫӗнрех ӑрурисене те тивӗҫтерме пултаракан ҫи-пуҫа чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗччен сутаҫҫӗ. Ирхи 10-ран пуҫласа каҫхи 7 сехетчен ӗҫлекен куравра сире хапӑлласа кӗтсе илӗҫ. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянасшӗ тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь Ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, этот. Кӗпелнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный ценасем те пирӗн. Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.